Marcus Kikern, bonzour. Bonzour. Mersi de m'accueillir dans le ministère du Commerce. Mo retrouv ou apre 15 an, 15 an. Wi. Alor, si pou nou fer bann retrouvay inpe fasilman, dosie ki ou kone. Anfet, mo soke, kan mo'nn ariv dan sa minister la apre 15 an, mo trouv boukou zafer finn degrade enormeman. Defisit lor defisit partou, depi sou PSA, subsidy account, STC, pa ti fasil, me azordi, ena enn gro progre dan tou le domenn. Enn cash flow finn bien progrese o nivo STC. PSA, a enn lepok, li ti 5.2 miliar roupi de defisit, kan le MSM ti o pouvwar. E la, tou resaman, inn ariv 2.4 miliar defisit. Donk, subsidy account, nou pe gete kouma pou regle li. Me, alon dir, li, kouma dir, STC pe sorti so latet andeor delo. Avan nou koz PSF, Price Stabilization Fund, ena kelke tan de sa, kelke mwa de sela, ou ti okip inpe bann legim sirzele. Quel est le bilan maintenant, quelques mois après? Mo bizin dir tre pozitif. Me mo realize ki souvan defwa, lepiblik, swa li pa aste le prodwi, parski ena boukou dimoun aste legim fre, hein. Donk, swa li pa aste legim sirzele oubien mem bann legim dan konserv, oubien tou kareman li pa okouran. Mo bizin dir ou ki kan nou met le maximum markup o nivo legim sirzele e konserv, 25% kote konserv e 34% kote sirzele. Kan mo dir 25%, savedir linportater e le detayan, li bizin pa depas 25%. Zot kapav fer mwins de profi, me pa kapav fer plis ki 25%. Parey pou sirzele. Donk, kan nou met sa an pratik, nou trouv boukou bann pri finn diminie. Mo donn ou enn lexanp. Anfet, nou pran ardo mixed vegetable, 400 gram, li ti 101 roupi 50. Savedir, avan ki nou met maximum markup. Donk, kan nou met maximum markup, li vinn 52 roupi 82. Maximum ki enn detayan kapav vann li. E anplis de sa, diran le bidze, le gouvernman finn anons ki li retir TVA, setadir aboli TVA sur se prodwi. E li desann ankor, li vinn 45 roupi 93. Savedir li sot depi 101 roupi, li vinn 45 roupi. Plis ki lamwatie inn bese. Nou donn ou enn lot lexanp. Hamburg mixed vegetable, 158 roupi. Avek le maximum markup, li vinn 78 roupi 31. E kan tir TVA, li vinn 68 roupi 10 sou. Si ou get bien, parey, omwin 90 roupi finn bese. Chips McCain, li sorti 183 roupi. Kan nou met maximum markup, plis abolision TVA, li ariv 123 roupi. Kifer mo pe dir ou sa? Li bon nou servi sa bann lexanp la. Se matin, mo trouv enn zournal, li pe dir nou pa'nn ase atak bann prodwi de baz. Par exanp, le ber. Me si nou get pri diber, right, mo kapav dir ou, pri diber, nou met enn maximum markup de 34%. Li sorti 124 roupi 18, mo donn ou mark la tou, Erika, 200 gram, 124 roupi 18, li vinn 101 roupi 79. Lamem ou fini trouve 23 roupi finn bese lor diber. Kan mo dir ou ena enn maximum markup, si enn komersan anvi vann pli bon marse le ber Erika, ki maximum li bizin 101 roupi, si li anvi vann li 90 roupi, ou mem 99 roupi, li ena drwa. Me li pa gagn drwa depas 101 roupi 79. Donk sa se pou le prodwi ki ti ena maximum markup. Me mintnan, ena sertin prodwi Deza ena maximum markup. Kouma dile, delwil, diri, nou ena osi fromaz, nou ena kous bebe. Donk, sa bann prodwi la, pwiske ena deza maximum markup, pwiske pena TVA, donk marz de manev li pli konplike. Savedir, kan pena TVA, pa kapav tir TVA. Kan ena deza enn maximum markup, ou pa kapav dir distribiter oubien linportater bizin fer zefor ankor, zot pou aret fer prodwi la vini. Parski enn komers, kan li fer komers, li fer li dan lobzektif gagn profi. E dan so profi, li ena bann fre, anplwaye, kouran, et cetera. Sa se so problem, me alafin, si li pa gagn profi lor enn prodwi, ki li pou fer? Li pou aret fer li vini. Li ferm boutik, kwa. Wi, lerla, nou pou gagn problem, pou gagn riptir. E kan gagn riptir, lerla, li vinn enn lot kalite problem. Le konsomater, sa kou la, zot trouv zot penalize dan enn lot fason. Ok? Le Price Stabilization Fund la, ki ete sa, ofe? Nou trouve inn gagn enn kominike dan desizion Konsey de Minis, e apre enn konferans de pres, me kot li sorti sa? Donk, premierman, depi kanpagn, kot nou dir ki nou pou ena enn fon pou ed bann konsomater. E la, kan nou rant o pouvwar an novam, le fon pa existe. Me apartir nou bidze, ki ti an zin, la, an zin, nou met fon la sir pie. Donk, 10 miliar sir 5 an, 2 miliar par lane, e la, nou dan nou premie lane, nou koumans met li an pratik. Kouma mo dir ou, se enn fon pou ed sertin prodwi pou bese. E biensir, kan nou swazir sa bann prodwi la, nou fer enn tab ronn, hein. Nou pa desid sa par noumem. Nou met Lasam de Komers, nou met osi bann lasosiasion proteksion de konsomater otour enn latab, e nou tou met nou lide an plas pou ki nou kapav aret enn lalis. Me ti enn exersis fasil? Wi, ase fasil. Dizon, di kote di gouvernman, petet zot vini, zot ti ena dot ide. Li ase fasil. Mo kapav dir ou ki depi ki nou zwenn avek bann stakeholders, nou fer boukou tab ronn e osi avek sertin departman di gouvernman, kouma Minister Finans, la MRA, le State Law Office, la STC, mo minister mem. Donk, alon dir, dan sa 3, 4 semenn la, ti ena boukou reynion. Ziska trwa, kat reynion par semenn. E la, li termine par enn komite interministeriel. Nou prezant le proze o Konsey de Minis. E Konsey de Minis inn trouv li korek. E la, samdi dernie, nou fer enn konferans de pres. Dayer, mo bizin remersie le Premie Minis, le Konsey de Minis e osi le DPM ek bann koleg minis ki ti dan komite la, parski nou pas boukou letan pou get bann detay de sa lexersis la. E zordi, apre kelke semenn, nou resi Ou finn dir ki bann asosiasion, bann ONG, bann asosiasion de konsomater, be bann seki pou prodwir sa bann prodwi la dan Moris, kous bebe, ale, nou kone ena kous bebe, ena lindistri isi an Moris. Wi. Zot ti kontan antann dir pe bese, zot fer petet pli boukou lavant. Oubien zot ti dir zot pou perdi ankor profi. Non, li pa enn kestion perdi profi, sa, li. Parski kan nou pe met enn sibsid lor la, se le konsomater ki pe gagn sa. Se le klian final ki pe gagn sa prodwi la a mwin ser. Donk, vwala, li la. Donk, apartir le 26 out, se bann konsomater ki pou gagn sa bann zafer lor dile. Explik mwa enpe le ka dile. Mo poz ou lakestion. Wi. Kouma li pou ete? Kouma li pou ete? Parski a enn sertin moman, ou dir dile soja. Non. Kan nou koz dile, nou pe koz selman dile an poud. Ok? Dile an poud, ki li Farmland, ki li Snowy, ki li Cowland, Twin Cow. Red Cow, Twin Cow, Régilait, Anlin, Anchor, tou sa bann dile la konserne. Me pa dile likid. Donk, nou baz nou lor, kouma dir, pli gro volim de konsomasion ki ena. E enn sel HS code sa. Kote ladwann, nou swazir sa HS code la. Savedir, tou sa dile ki konserne par sa HS code la, ki dile an poud, nou pran li e nou donn 50 roupi de sibsid par kilo. Ok? Parski pa tou bann bwat ki ena 1000 gram. 1000 gram, se 1 kilo, ena. Laplipar 1000 gram. Régilait pa lor 1000 gram. Lerla, li vinn pro rata. Régilait, mo'nn konpran, mo ena li par la. Donk, Régilait, li 700 gram. Savedir, kan li met li lor pro rata, li vinn 35 roupi labwat, olie de 50 roupi. Donk, mo bizin dir ou, sa isi, mo ti a kontan eklersi de soz. Mo'nn trouv dan rezo sosio, ena dimoun dir dile ti boukou pli bon marse an novam. Zot dir, mo trouv bel egzazerasion, hein, parski parfwa ena dimoun, zot gagn peye pou fer travay la. E zot servi bann fake profile. Nou kone kouma sa fer, ena dimoun rant 9 er ziska 4 er, ena 10 fake profile, samem li pe fer. E an pasan, li ilegal sa. Donk, enn dile, nou pran Anchor, aktielman, li 299 roupi 63. Anfet, parfwa dimoun dir, non, li tel pri. Me anfet, tou dile ena maximum markup aktielman. Li bizin pas par sa minister la mem. Sa minister la ki kalkil le maximum markup e le pri detay maximum, se sa. Right? Savedir, si enn dimoun li dir dile la pe vann 190 roupi, ki sertin dimoun pe dir, li inposib. Sa, li inpe lontan sa, 190 roupi. Me mo bizin dir ou, an novam 2024, li ti 271 roupi 35 sou. E kan nou met sibsid de 50 roupi lor 299 roupi, li ariv 249 roupi 63. Nou pran enn lot lexanp. Nou pran Régilait, par exanp. Li pa enn dile ki boukou dimoun bwar, me mo ti a kontan kanmem donn lexanp la. An novam 2024, li ti 490 roupi e 80 sou. E tou dernieman, zordi la, par exanp, li 517 roupi 31. E kan met maximum markup, li ariv 482 roupi. Ok? Twin Cow. Non, Snowy, mo ena pri Snowy la. Li ti 271 roupi 26 novam. Azordi, 279 roupi 31. E kan ou met maximum markup, li ariv 229 roupi e 31 sou. Donk, ena enn gro bes. Nou pa kapav dir ki dile ti 190 roupi an novam, sa se fo. Donk, nou bien konsidere, nou fer maximum ki dimoun, kan li pe aste dile, li santi ki vre, e li santi sa 50 roupi de bes la. Pou delwil, delwil, mo bizin dir ou ki ena enn mark apel Karina, soya bean oil, li ti 62 roupi 64. Li vinn, azordi, li 80 roupi. Avek le sibsid, biensir, lor delwil si ena maximum markup, 15 roupi sibsid, e azordi, li vinn 65 roupi 10, maximum ki enn komersan kapav vann li. Lamark, alon dir, la pli koni dan Moris, se Moroil Soya Bean. Li ti 79 roupi 70 an novam. Azordi, li 80 roupi 33 sou. Sibsid 15 roupi, li ariv 65 roupi 33. Donk, kan dimoun klian Moroil Soya Bean, ki ti 79 roupi 70 an novam 2024, Me li santi ki vreman li gagn so 15 roupi. Parski la, azordi, 80 roupi 33. Donk, apartir de mardi. Pourkwa nou dir mardi? Mardi, parski dan sa de, trwa zour ki pe pase la, MRA. La MRA pe zwenn, e demin ena enn reynion kot Lasam de Komers pou explik zot le mekanism, kouma sa pou marse. Parski le stok ki ena kot bann detayan, tou seki reste, me enn fason parle, zot pou perdi larzan. Wi. Parski 50 roupi lor dile, 15 roupi lor delwil, 10 roupi lor bann fromaz. Donk, pe explik zot ki zot bizin fer enn return lindi. E mo donn osi mo PS, mo dir li, mo dir mo PS, mo donn li instriksion ki lekip Consumer Affairs bizin fer letour toulezour kot bann detayan. Make sure ki fer enn ti stock count touzour. Si savedir, si enn dimoun ena 100 karton, li pa kapav dir mwa ena 1000 karton lindi. Ou pe konpran? Li bizin diminie, pa kapav peple. Non? Parski bann zour pe pase, parski okenn komersan pa pe aste la, hein? Komersan pa pe aste dile la. Komersan pa pe aste delwil. Wi, me bann suppliers, wi, vedir bann inportater. Zot pa pe aste, zot pe atann pri la bese, apartir mardi, zot pou pas komann. Savedir kan nou bann ofisie pe al fer stock count, sa stok ki nou gagne zordi, pa kapav plis lindi, lindi swar. Mo ti anvi ou klarifie kelke soz pou mwa, Michael Sik. Dile pou bebe, pou nourison, e kous vande dan lafarmasi. Wi. Sa osi inplike ladan, setadir, wi, le mem pri ki pou ena dan enn sipermarse, le mem pri ki, wi, pou kapav gagne, wi, dan lafarmasi, wi, parski se de marse ki preske pa parey, sa. Apel li enn detayan, enn retail, sa. Enn farmasi, se enn retail. Tou sinpleman, li pa vann manze, li vann plis kote medikaman, me li vann osi bann prodwi bebe. Donk, li osi, li konserne. Wi. Mem si bann dile spesialize, parfwa ena detrwa bann dile spesialize, wi, nou koze Anlin avek Regilé, sa, wi, osi, sa osi pou, wi, wi, dile Nursery osi, anfin, wi, pa tro kontan de mark. Wi, tou bann mark. Nou vinn enpe lor fromaz. Nou dir fromaz, le mo ki nou servi, processed, wi, cheese. Alor, ki kalite fromaz ete? Parski ler ou dir mwa, mo linpresion sa inn sonn dan mo zorey, cheddar. Cheddar, ou ena li dan bwat, ou donn de mark, ou donn de mark. Me selman ena li alakoup osi, sa. Non, sa pa ladan. Sa pa ladan. Alor, explik enpe pou fromaz. Premierman, se bann processed cheese, cheddar, 250 gram. Fix, savedir bwat. Kategori, nou pe koz kouma Kraft, Bega, ena Melbourne, ena Twin Cows, Arla. Donk, sa bann kategori la, zot tou 250 gram, sa. Donk, se fromaz ki laplipar bann Morisien konsome. Ok? Donk, lor la, pe gagn li 10 roupi de sibsid par bwat. Donk, seki kontan fer pizza, mozzarella, tousala, sa, non, sa pa ladan. Sa pa ladan. Sa pa. Parey kouma delwil. Kouma, wi. Delwil, ena tout sort kalite delwil, tout sort kalite grad. Ena lwil doliv, wi, lwil doliv pa ladan. Lwil doliv pa ladan. Sunflower pa ladan. Donk, nou pe koz soya bean. Donk, soya bean ki ladan. Ena bann delwil izo osi, parey zafer. Sa osi, sa se pa ladan. Non, li pa ladan. Ena bann delwil pimante, tousala pa ladan. Donk, se enn delwil de baz pou kwi manze. Nou vinn lor kous bebe, mo krwar se le dernie item ki nou koze, petet nou'nn rate. Kifer pa bann kous pou adilt? Ou ena bann granparan, mwa osi mo ena granparan. Wi. La, bann kous pou adilt, i kout extrememan ser, misie le minis. Ou dakor avek mwa? Mo kapav dir ou, zot servi pli boukou ki enn zanfan. Wi. Mo kapav dir ou ki, premierman, nou lalis inn koumans kelkepar e li bizin fini kelkepar. Mem si nou ti ena kous adilt, pou ena enn lot dimoun pou dir nou, be nou ti a kontan gagn sa prodwi la isi. Me mo kapav dir ou ki lor mo lalis, mo kapav montre ou apre ki ou fini anrezistre mwa, li pou dan nou deziem faz. Kom pou konserv. Wi, wi. Vwala. Parski bann Morisien ti pe atann, bon, wi, ou kone, ou enn depite, ou fer tou bann rezion ki ena dan nimero 17. Ou kone, mekanisien, li travay zour le zour, tanto li manz enn ti bwat sardinn, enn ti bwat ton. Sa osi, sa servi 35, 36 roupi. Se pourkwa mo dir ou, anfet, larezon se ki nou swazir sa sink prodwi la, se sink prodwi ki preske tou lakaz servi. Tou lakaz, swa nou bwar dite, nou bizin met inpe dile, ou dakor? Swa nou bwar kafe. Kafe, ou met inpe dile, amwin ou bwar li san le. Delwil, ou bizin delwil pou kwi ou manze. Si enn dimoun ena bebe, li bizin servi dile bebe, e li bizin servi kous. Fromaz, enn bonn parti manz fromaz. Mintnan, o nivo konserv, zis avan sa lexersis de sibsid la, nou met maximum markup sur se prodwi. Savedir, finn gagn enn bes, kouma mo fek dir ou, sirzele legim e konserv legim, e nou met maximum markup sur ton, nou met maximum markup sur bann sosis an bwat. Donk, nou deza ena sa, fek mete sa an avril. An avril, mars, nou koumanse lor legim, avril, nou met lor ton, right? Donk, deza ena enn maximum markup. Savedir, inn gagne enn bes, e la nou vinn lor enn bes inpe pli konsekan avek le sibsid. Biensir, sur la deziem lis, dan le zour a venir, les nou fini inplemant sa premie faz la, e kouma nou fini inplemante, nou pou koumans zwenn bann asosiasion proteksion de konsomater, bann la isi inn avoy mwa enn lalis ki zot ti a kontan tel prodwi lor la. Nou lekip deza pe travay lor la, parski nou bizin gete konbien li pou kout nou sur sak prodwi. Li pa enn kestion, kouma dir, enn dimoun par la dir nou, be, nou ti a kontan gagn sa lor lalis, nou nek mete. Non. Nou bizin gete premierman konbien li pou kout nou, parski nou ena enn bidze, nou bidze pa gagn drwa depase, e nou ena enn an pou ale lor la. Le pri di corned beef, ou'nn koz bann konserv, corned beef osi, vinn iper ser, on va dir, vinn enn, kouma dir, enn pla de rwa e de renn mintnan. Sa osi, ou pou koumans met lame, ou petet lor lalis, lor lalis, ena corned beef lor la, se bann Morisien tou dimoun manz sa. Mo kapav dir ou ki taler mo montre ou mo lalis tentativ, ok? Me boukou bann zafer ki ou pe dir mwa, li dan nou deziem lalis. Me azordi, tan ki nou pankor vreman zwenn le komite interministeriel, parski nou pou travay lor la, nou kontign travay lor la, la. Li pa tro bon nou al met sa an piblik, nou lalis deza. Donk, taler mo kapav montre ou an off record. Off record. Right, mo lalis, mo deziem lis. Mo pran letan pou mo poz sa kestion. Ou ti depite dan ansien lezislatir, ti ena gouvernman osi ti ede, ti met bann sibsid lor bann prodwi, mo krwar ti apel Lombard. Ki diferans ena ant seki ti fer dan lepase ek seki le gouvernman Lalians di Sanzman pe fer avek le PSF? Mo bizin dir ou ki, kan mo ti pe analiz bann minis komers ki zot ti avan mwa, mo ti pe analiz zot depi kan mo ti dan lopozision, enn manm lopozision, mo'nn trouve ki zot pa ti pe kone ki zot pe fer. E souvan mo'nn dir li, mo'nn dir li piblikman, zot kapav extra bon dan lot domenn, me dan sa domenn komers la, mo ti pe trouv zot perdi. Ok? E mo bizin dir ou, zordi, o nivo mo minister, se exakteman bann mem ofisie ki la. E azordi, nou'nn fer boukou plis. Mo lalis ki bann mezir nou met an plas, li preske de paz A4. De paz A4 dan 8 mwa. E mo kapav dir ou, enn paz A4 pena pou bann la dan 10 an. Right? Kouma explik sa? Michael Sik-Yuen, li pli kontan travay, oubien... Non, premierman, se enn travay dekip. Se mem ofisie mo pe dir ou la, hein? Me nou plis alekout. Mo kapav dir ou ki, par exanp, a mon arive, ti ena problem lesans diesel dan Rodrig. Wi. Dan preske enn semenn, nou'nn regle li. E azordi, ninport kan, nou kapav al Rodrig, e dayer mo bizin al Rodrig pou inogir le storage, le new storage de bann prodwi petrolie dan Rodrig. Zordi pena problem parski stokaz inn ogmante. Donk nou'nn fer enn travay dekip avek Lasanble Rezional de Rodrig. Donk, si ou pe dir mwa, ni pi pena bann long lake devan stasion servis, pena problem lor jet A1 pou bann avion, tousala, pou Air Mauritius, tousala, non? Autre chose. Mo dir ou enn lot zafer ki nou pe travay lor la, aktielman. De tanzantan, mo'nn al bann lamor kot li tris. Enn zenn adolesan, laplipar ditan, li bann adolesan, ki malerezman, pandan zot shower, savedir zot pe pran zot dous dan lakaz, zot mor intoxike par dioxyde de carbone, sofo gaz. Nou, nou pe travay lor la, la. Right? Premierman, savedir dorenavan, enn dimoun ki vann sa prodwi la, li bizin vann li avek bann detekter. Bann detekter ki bann dimoun la bizin met dan zot saldebin. Savedir li bizin inkli ladan. Parski si ou pou al dir enn dimoun al aste, li pa pou al aste. Donk, met li inkli ladan ki dan so saldebin, an ka ena tro carbon monoxide, be li donn enn alarm. E dezieman, li bizin vann li ar so tiyo pou avoy sa carbon monoxide la deor. Savedir exhaust. Wi, so exhaust pipe. E biensir, nou rekomann bann dimoun la met sa deor, si posib. Ok, parski dan boukou saldebin, ou trouve dimoun met li alinteryer. Kot mwa mem, me mwa, mo abit dan enn apartman, mo lor katriem nivo. Savedir ou pena swa. Bon, vwala, mo ti pou dir, ena dimoun ena swa. Wi. Kouma toultan dir, bon, pa bizin met gaz akote kwizinn a gaz, me ena dimoun pa, mwa, mo pa kapav fer li. Zisteman, lerla, si ou ena ou exhaust pipe, li avoy sa deor. Plis lor la, dir ou bizin met sa alarm la dan ou saldebin. Me mo kone ena bann sistem, hein, mo'nn vann sofo gaz dan lepase dan enn gran konpagni a Port-Louis. Je vais taire le nom. Me ena bann sistem minite, savedir apre 5 minit, tengn, apre 6 minit, tengn. Wi. Me se le rol osi du paran, du vander, dir, pa kapav depas begne 45 minit dan saldebin. Vwala. Se sa le risk, kan ou depas enn serten nonb de, kan tro lontan. Wi. Kan tro lontan. Parski li bizin aere. Eski sa osi, sa pe vini, hein, dan ledikasion, sansibilizasion? Lanfaz, dayer, kan mo ti dan tourism osi, mo'nn met boukou lanfaz lor ledikasion. Kan mo ti dan tourism, mo'nn met boukou lanfaz kot nou donn bann formasion, bann dimoun ki travay lor bato, bann dimoun ki travay a lotel, bann sofer taxi devan lotel, tousala nou'nn fer. E biensir, mo koleg pe kontign fer li, me o nivo komers, il y a tout ça à faire. Dayer, mo ti zwenn Lasam de Komers yer, kot mo'nn explik zot ki o nivo mindev, ena enn gro problem parski ena boukou bann mindev etranze azordi, ki petet le focus de la personne, li pa parey kouma enn Morisien. E mo'nn trouve ki ena enn gro problem d'affichage de prix dan bann sipermarse. Avan ti gagn mwins sa problem la. Me mo kapav dir ou ki ena boukou kontravansion ki bann detayan pe gagne akoz sa. Malgre ki nou ogmant bann amann, mo krwar bann amann osi nou ogmante, me wi. Non, me il y a une question, souvan defwa, sa bann anplwaye la, e kouma ou trouve dernieman, bann anplwaye, laplipar sorti deor. Mo krwar ou'nn remark sa, non? Donk, zot pa pe met pri. E kan pa pe met pri, kontravansion pe tire. Me se le responsab di magazin, mo pa kone kouma apel sa, merchandiser oubien chef de rayon ki ena sa. Wi. Ki ena sa responsabilite de verifie ki sa. Mo kapav dir ou, depi mo'nn arive, kontravansion trwa fwa. Savedir, larzan pe rant dan lekes de Leta, kwa. Nepli kapav dir ou pe kontribie pou ranpli lakes, sa, enn tigit. Nou pa pe get sa dan sa kote la. Ou ki pe get sa dan sa kote la. Nou, nou pe get si pa pe respekte, parski nou bizin kanmem protez le konsomater. Ok? E la, mo bann ofisie pe fer travay la. Konkretman, kouma sa pou pase pou enn, dizon, enn inportater dile? Ale, mo pran, nou pa koz mark enn inportater dile, savedir, li pou donn ou faktir lemwa dernie ki nou resevwar so komann, oubien li pou proses sa avek, kouma li fer? Parski, bon, nou koz dimoun pou pey mwins, pou pey mwins, me li, kouma sa va et so proses, an kelke mo, misie le minis? Donk, premierman, Ena plizier tip chaîne de vente, si ou le. Enn inportater inport le prodwi, li vann li direk o detayan. Sa premie. Se linportater ki gagn sa refund la. Ok. Ok. Deziem pwin, si enn inportater pe vann avek enn kolporter, li pa gagne. Par kont, le kolporter vann avek le detayan, li gagne. E osi, li enn B2C sa. Savedir business to business to consumers. Wi, consumer. Li pa kapav business to business. Ki mo le dir par la? Si konpagni ki inport dile pe al livre sa enn restoran ou enn lotel, li pa pou gagn sa discount la. Li pa pou gagn sa sibsid la. Me kouma pou kontrole sa? Pou pran sak resi komann, sak komann ki gagn sa refund la, zot pou bizin attach zot invoices. Invoices ki zot ena. Wi. E bizin enn konpagni, bon, vwala, enn konpagni ki pe fer enn inportater. Enn inportater. Non, non, savedir enn sipermarse, enn laboutik de grosri, enn tabazi osi, parski tabazi vann tou aster. Bien sir. Enn bann problem ki gagne, nou ti pe koz lansienn metod, hein. Mo pran delwil, mo koleg ki poze sa kestion la. Delwil Smart, ti gagn problem avek Lakomesa. Eski dan tou seki pe fer la, pe evite ki nou gagn bann problem internasional? Parski mo kone ti enn konpagni ti konteste, ki ti bes, ti donn enn ti sibsid STC lor sa. Li pa'nn done sa, hein. Li bon mo eklersi sa. Anfet, seki mo'nn konpran, ansien gouvernman ti pe rod donn enn faver STC. Ok? La, aktielman, 500 milion, ti enn sif 500 milion. La, aktielman, le sistem e parey pou tou lemonn. Savedir, STC, li pou lor enn pie egal avek ninport ki inportater. Ou pe konpran la? Pa pou ena okenn favoritis a la STC. Ou pe konpran la? Savedir, okenn komersan pa bizin trakase lor la. Okenn inportater pa bizin trakase. Li pou lor mem level playing field. Delwil Smart, li osi pou konserne par sa bes de pri la, etan done ki ti ena deza enn sibsid lor la de lapar di gouvernman. Kouma mo dir ou, tou dile, tou dile, tou delwil, li pou egal. Enn bann pa, dan enn kestion, mo bann konfrer ti dir, ou bizin pran, ou bizin rod bann dimoun ki konn vande. Alor, kot ete sa, sa, mo enpe etone, pou dir, STC pena vande. Non, mo explik ou, mo explik ou. Anfet, ena de kamion pe livre atraver Moris, pe fer bann detayan, sirtou le peti. O nivo bann pli zean, savedir le gran sipermarse, le ipermarse, ena bann distribiter ki pe fer li. Me kan ou al dan enn sipermarse pou trouve bann prodwi de la STC, li koumadir kasiet. Ok? Me li vid selman, li al vit. Sa mo sir. Seki mo kapav dir ou, ou kone, o nivo de bann sipermarse, le sistem travay li otreman. E si STC pa adapte li, so konkiran pe adapte li, konkiran la gagn lavant, STC pa gagn lavant. Li osi sinp ke sa. Kone dan bann sipermarse e ipermarse, si ou anvi vande, ou bizin fer omwin seki ou konkiran pe fer. Savedir, tet de, met ou prodwi devan, ki ena, wi, ki ena, vwala, lot, ena, vwala, lot fre sa. Ou bizin met ou prodwi an avan. Se sa, se osi sinp ke sa. Ou bizin met ou prodwi an avan. Mo kapav dir ou ki inn gagn anviron enn mwa, mo'nn atir latansion mo PS, parski mo PS enn manm board de la STC, e mo'nn dir li ki ena sa kom problem a la STC, zot pe fer enn travay formidab, parski defisit pe diminie, hein. Donk, enn lepok 5.2 miliar, Tou dernieman, inn ariv 2.4 miliar. Savedir li dan bon semin. Cash flow tre pozitif, li dan bon semin. Me, o nivo sipermarse, nou bann prodwi, kouma mo dir ou, li pa vizib. Zot pa antour parski zot pa dan sa domenn la. E se poukwa, kan mo'nn atir latansion MOPS, zot inn al dan board, e le board pa'nn tro trouv li sa inportan la, zot dir koumsa, ki petet bizin met inpe plis de pib. Me lerla mo pa'nn dakor, mo'nn redir zot, lerla mo'nn rasanble lekip. Savedir mo'nn fer le board, savedir bann board members. Parski dan sa board la, ena boukou bann reprezantan de diferan minister, hein. Savedir plizier PS, plizier senior chief executive, ena chairman. Donk, lerla, ena enn manm enn asosiasion proteksion de konsomater, plis de manm indepandan ki konpran le biznes. Me le board pa'nn trouv sa inportan. E lerla, mo trouve zot pe fer fos rout. Parski dan sa domenn la, mo konpran sa inpe mie ki zot. Donk, lerla, mo'nn apel zot. Savedir bien avan komite Price Stabilization Fund pe travay, mo dir zot sa enn erer. Nou bizin fer omwin seki nou konkiran pe fer. Savedir, omwin tet de gondol, savedir met an avan le prodwi. E la, biensir, zot inn fini al lor zot board, zot inn fini, parski bizin bidze, enn bidze sa, hein. Wi. E la, nou pou al de lavan, la ou pou trouve, li pou pli vizib. Lerla kan li vizib, lerla ou kapav koumans met piblisite. Ou pa kapav met piblisite kan ou pa trouv prodwi la. Non? Li al dan vid. Wi, biensir, li pou al dan vid. Donk, nou pe fer li etap par etap la. Donk la, nou fini met enn plan travay debout e nou konfian ki dan le semenn a venir, nou bann prodwi pou pli vizib dan bann sipermarse. Paul Bérenger, dan konferans de pres, li dir pou ena pli boukou staffing dan minister. Donk, ena bann rekritman, oubien se bann mem personn pou double zot kapasite de travay. Non, li plito STC sa, hein? STC. Kouma mo'nn dir ou, si nou anvi pli vizib dan le sipermarse, nou bizin met bann dimoun ki dan le domenn, ki dan sa domenn distribision la. Ok? Donk, lerla, nou bizin rekrite. Non, ti pe dir pou kontrol de pri, pou pas dan sipermarse, dir, parski inn koz dipin, inn dir dipin, mo trouv bann boulanze inn sot, sot, dir, wi, ena bann boulanze servi dipin, zot pran lafarinn ki gouvernman sibsidie, e zot pe fer lezot dipin ansam, mo trouv bann la inn sote. Me mwa, mo kestion, eski pou ena bann nouvo inspekter dan minister pou met an pratik seki nou pe trouve? Sete touzour lapratik, hein. Sete touzour lapratik, lafarinn ena sibsid lor la. E osi, non selman sibsid, me inn azout plizier lezot sibsid. Avan, ti ena zis sibsid lafarinn. Apre, inn gagn sibsid spesial pou bakers. Wi. Pou lafarinn, hein. Plis lor la, enn trwaziem sibsid, 24 sou. 24 sou pou sak mezon. Donk, trwa sibsid. E sete touzour lapratik ki zot fer lor dipin, gato. E souvan, mo abitie dir li, me a long term, bizin trouv enn fason, enn mekanis. Par exanp, se mem lafarinn osi ki pe servi, pe fer krwasan dan bann lotel. Donk, tout sort gato oubien tout sort prodwi ou mem pizza pe fer par sa. Donk, a long term, bizin vinn avek enn mekanis pou regle sa. Donk, nou pou travay lor la. Savedir kan tou sa pou rant an ze, savedir lasemenn prosenn, le 29 out, nou pou an plin, kouma dir sa, kanpagn de promosion dan bann sipermarse. Alor, kouma le konsomater pou retrouv li ladan? Tiket zonn, ale nou koz tiket zonn. Kouma li pou retrouv li ladan? Pa pou trouv enn pri, pa pou kone si sa pri la, vre pri pou vot. Savedir ki pandan 3 mwa, li trouv enn bwat dile 229 roupi, li desann. Mintnan, kouma sa pou pase? Kouma o nivo di minister, ou bann inspekter pou kontrol tou sa bann zafer dan kanpagn de promosion? Non, anfet, mo kapav dir ou ki mo bann inspekter, zot ena enn portab, ki zot scan le prodwi, e toutswit li gagn le pri maximum ki le detayan gagn drwa vande. E oumem ou fek dir, nou pou dan enn peryod de promosion, e par expre nou swazir le 26, nou ti kapav dir le 1er septam, me nou prefer dir le 26, parski nou le ki bann konsomater profit lokazion ki zot pe fer shopping lafin di mwa, parski pre pou gagn lapey la, e zot profit de sa bann promosion la. E an pasan, pa zis sa sink prodwi la. O komansman interview, mo'nn dir ou, ena enn long lalis de prodwi. Sirzele. Legim sirzele, konserv legim, diber, margarinn. Margarinn, 15 roupi par la, inn bese par bwat depi avril. Diber, mo fek dir ou, 23 roupi lor pake Erika. Donk, li pa zis sa sink item la. Donk, nou kapav ranpli enn kadi aster. Lontan, ti dir, kouma ti dir nou, mo krwar, il y a quelques mois avan eleksion, dir mwa, bien, ni pena kaz, ena panie aster. Eski panie la inn retourn dan kadi oubien? Anfet, lafason dimoun aste, anfet, nou bizin adapte nou avek letan. Souvan, mo dir bann Morisien, nou bizin pa res lor mem mark. Mwa, mo enn dimoun ki toultan san sanze. Larezon, se ke souvan, ena enn kestion, ou dekouver lot mark, lot mark la kapav pli bon, e osi, ou gagn konparezon de pri. Ena bann piman inpe stil Nando's. Wi. Mo kontan konsom sa, mwa. Me, souvan osi, mo aste lot mark. Mazavaro? Non, mem stil. Mem stil, wi, mem stil de lasos. Me selman, parfwa ou gagn kogne isi. Legou pa parey, legou pa terib, me selman, parfwa li mie osi. E pri la isi meyer. Me se enn tandans bann Morisien depi kelke zane, zot downgrade inpe, hein, mo trouv sa bann paran, bann kamarad, mo ti pe koz corned beef, ah wi, lontan nou ti lor Imperial, la sa nou desann, nou desann. Epi kone kot pou desann. Mem o nivo di enn bwat ton mem, wi, ou ti ena lontan Tropical, mintnan ou ena Trebon, ou ena Five Star, anfin, selman mo pe donn inpe mark. Wi. Trebon, Trebon oubien mwin bon? Non, me se enn kestion de pri. Kan ou donn 50 roupi, lot la 25 roupi. Paran la pou dir, mo gagn de bwat dan laplas de sa. Nou pe downgrade lor lakalite pou nou gagn lakantite. Alon dir, nou bizin get lafason ki nou manze osi. Li bon ki mo dir ou ki o nivo nou konsomasion, nou bizin get bien. Nou bizin diminie bann zafer ki ena disik. Nou bizin diminie bann prodwi gazez, par exanp. Mwa, alon dir, mo'nn aret gazez omwin 10 an. Me selman sa lane la, mo'nn koumans tous touse apre 10 an. Me depi kelke tan kanmem, depi enn de mwa la, mo'nn redir, non, bizin arete ar sa. Wi, parski enn fwa, mo kapav dir ou ki mo ti al fer enn ti tes to de sik dan mo lekor. Normalman, toultan mo to extra bon. Mo pa diabetik, mwa, hein. Me sa zour ki mo'nn al bwar enn gazez, mo'nn soke sa kalite sa monte la. Donk, lerla, depi sa, mo dir non. Nou, kareman, nou pe met pwazon dan nou lekor. Me se enn prodwi ki bien vande dan tou festivite, ou pou fer letour, pou ena maryaz, ena pou tou sa bann zafer. Me ou kone, se enn zafer normal dan Moris, boukou maryaz, alon dir nou koz maryaz mizilman, par exanp. Si ou pa manz enn briani, briani, pou ena so mark deryer. Wi, ou bizin bwar enn gazez. Me mo pa bwar. Dan tou maryaz ki mo finn ale dernie 10 an, swa mo pa bwar, swa mo bwar enn delo. Se tou. Nou kone ki legouvernman met enn tax, mo krwar, 32 roupi pou Kifer mo pe dir sa? Kifer mo pe dir tousala? Li alarman kan plis ki 25 poursan popilasion ena diabet. Me si nou kontign manz parey kouma nou ti pe manze avan, li pa bon pou noumem. Mo bizin dir ou, dan mo lafami pena diabet. Kote mo papa, personn pena diabet. Me inn koumanse par mo papa. Me mo bizin fer atansion. Se bann wake-up call sa. Donk, mo bizin fer atansion. Valer dizour, mo pena li, e mo fer atansion lor seki mo manze. Antretan, mo reflesi kan mo pe manz oubien mo pe konsom sa bann prodwi ki pou gas nou lasante, me mo prefer pa pran li. Me kan ale. Ou bizin pey enn som, plis lor la, li pe al gas ou lasante. Ou antan ki minis di komers, kan ou al fer enn letour dan siper, ale, dan bann gran sant komersial, oubien kan ou get bann fast food, zot ranpli. Ou pa pou dir mwa, wi, non, non, wi. Mo dakor ar ou, mo dakor ar ou. E mo panse lapopilasion, sirtou pandan le weekend, zot dir koumsa, me zot sorti an fami, zot manze andeor, mo konpran. Me mo panse ki nou bizin pans plis o nivo lasante. Mo pa pe dir pa manz deor, me koumsi konn swazir. Konn swazir ki nou pe met dan nou lekor. Isi mem la, nou dan Ebene, kan ou gete, tou bann dimoun pe sorti pe al, anfin, dan le sant komersial d'Ebene, pe pran manze dan fast food. Zot pa gagn letan fer manze parey kouma nou, lepok, ti ena enn dipin mezon, ti ena fromaz, ti ena, alariger, ti gagn zanbon ladan. Jean-Claude, nou ena swa selman. Wi. Nou ena swa. Anfet, avan ou vini la, mo manz enn salad, mwa. Se bien. Wi. Donk, nou ena swa, li enn kestion, se pa ou anvi manz li ou pa. E parski vandi partou sa. Letan osi, hein. Vandi partou sa. Mem si nou pena letan, nou kapav aste li. Mo pa pou al fer reklam X, Y, Z kot mo aste mo salad. Me midi, normalman, se sa. Mo dernie kestion, li lie a laktialite. Mo pa kone si ou ouver zournal oubien ou ekout radio yer. Le gouvernman pe fer enn zefor atraver le PSF pou bes bann pri. La, nou tann dir ki fret lor enn container pou ogmante ant 1000 ek 3000 dolar. Setadir bann prodwi ki pou vini, fromaz pou vini, sertenn kous de bebe, sertenn dipin Eureka, li pou kout vreman pli ser. Kouma pou, li pa pou revinn, nou vinn donn enn... Mo explik ou. Li bon ou konpran sa. Prodwi petrolie, so pri, se enn pri di zour. Fret, sa isi, se enn sezon. Lane pe koste la. Wi. Me tou sa bann fret ki pe bizin pran la, se bann bato ki pou rantre novam, desam, sa. La, la, la. Wi. Savedir demann la ogmante. Se lof, supply and demand, sa. Se lof e lademann. Donk, pli ena demann, pli pri ogmante. Seki ou pa'nn dir isi. Me kan li monte, li osi bese. Me kifer kan li bese, nou pa gagn? Se pourkwa ou pa'nn trouve mo'nn met maximum markup, ou pa'nn trouve enn prodwi inn bese preske 80 a 100 roupi. Donk, se pourkwa nou met maximum markup. Mo'nn dir Lasam de Komers, antretan nou pe fer zefor, nou pe met sibsid. Me lot zour, mo trouv enn zournal mete, se pa savonet, se pa tel prodwi pe ogmante. Be mo bann ofisie pe koumans travay lor la deza la. Mo dir, zot pe obliz mwa met maximum markup partou, hein. Donk, pa egzazere. Mo fini dir zot, mo dir Lasam de Komers pas mesaz a zot manm. Ki led ou donn enpe lasosiasion de prodikter, l'AMM, Lasosiasion Manifaktir Moris, pou ki nou pe dir aste morisien, fer enn zanr de proteksionism? Kouma pou vinn ed bann la? Premierman, si enn konsomater anvi gagn pli bon marse posib, premie zafer, li bizin fer maximum pou fer kouma nou ti pe fer Covid, plant enn ti zafer dan nou lakour, sa se enn. Nou pe konsom nou prop prodwi e osi pena problem pestisid, sa se enn. Deziem, sey aste lokal pli souvan posib. Parski, premierman, ou protez travay bann Morisien, e dezieman, ou pe anpes ou deviz sorti dan pei. Mo krwar ou dakor, sa trwa dernie bann ane la, Dimoun pe gagn problem pou avoy larzan deor, setadir pou pey zot prodwi, kan zot pe inporte, oubien kan zot ena zanfan pe al deor pou etidie, pe gagn problem pou avoy larzan. Zordi, linn ameliore extrememan. Zordi, mo pa dir ou li 100% parfe la, hein, me bien ameliore. Parski ansienn lekip ti pe zis devalie roupi. Zot ti pe kont boukou lor devaliasion roupi pou ki zot kapav esey fer zot bidze balanse. Devalie roupi, inflasion enorm, se sa ki zot ti pe fer. Mo rapel bann Morisien, dolar an 2014 ti mwins ki 30 roupi. Azordi, dolar, 46, 47 roupi. Donk, li touzour, se ase for. Tre for. Me dan 24 er, nou pa kapav fer li vinn kouma an 2014. Li pran extrememan letan. E vi ki ena enn gro mank de deviz, priorite se fer deviz la revinn normal. E ou kone, deviz kan pe manke, bann komersan parfwa pe bizin pran loan labank. Mo pe dir sa an konesans de koz, parski la STC pe fer li. Ou al labank, ou pa gagn ou dolar. Malerezman, ou bizin rezerve oubien pran enn loan e dan kelke zour ou gagn li. E to la enn lot. Wi, non. Enn lot to. Li pa sa 46 ou 47 la, li kapav 2 roupi pli ser. Mo retourn mo kestion konsernan bann prodikter loko. Kan ou get enn bwat dipwa, ena de mark ki fer sa Moris, zot preske dan mem pri, kan ou trouv inporte la, enn kar mwin ser. Kouma ou pou ed bann la? Petet dan le semenn ki pe vini, petet sa bann prodwi la, bann prodwi ki fer lokal e ki ena so ekivalan deor, kouma pou ed bann la, si ou anvi fer konsom morisien? Selman, o nivo nou minister, nou pa kapav fer osi diskriminasion. Nou pa kapav dir, be, seki inporte, nou pa pou kapav met sibsid oubien, et cetera. Se pourkwa kan nou met maximum markup, si nou swazir tipwa, li pou tou tipwa, ke swa lokal ou inporte. Kan nou donn sibsid osi, li pou parey pou tou lemonn. Li pa kapav de pwa, de mezir osi. Me osi, bann Morisien, zot bizin fer tou pou adapte. Mo dir ou, bann fabrikan lokal. Eski dan minister, mo terminn la, ou'nn kantifie inpe bann os de tax amerikenn, le tax Trump, kouma nou apel, eski sa pe gagn enn inpak lor Moris, oubien etan done ki nou ankor pe negosie? Ankor pe negosie. Ou kone le Premie Minis pou al Ozetazini. Ankor pe negosie, e mo kapav dir ou ki valer di zour, kan ou konpar avek boukou dot pei, me mo krwar tax minimum ki Lamerik finn mete lor enn pei, li pa mwin ki 10%. Ou dakor ar mwa? E nou dan sa kategori de 10% la. Me mo panse deza li enn explwa. Me la, le Premie Minis finn pran langazman pou al renegosie. E si zame nou gagn lot tarif inpe pli korek, me li pou pli pozitif pou le fabrikan morisien. Non, parski la nou pe koz exportasion, semiz, exportater. E sa, me kan nou pou inporte, nou pou inport de Lasinn, petet zot ena bann prodwi amerikin, zot met ladan, petet de Lind, Pakistan, Lostrali, dan kwin nou prodwi. Sa kapav inpakte nou 40%. Eski ou'nn resi kantifie oubien pankor pe travay lor la? Anfet, le minister de Lindistri finn travay lor la, e de tanzantan, mwa, mo donn li bann sif pou gete, par exanp, parski Amerikin isi pou gagn inpe plis, koumadir, nou aste ar zot, right? Parski donan, donan sa. Donk, nou travay enormeman lor la. Mo donn boukou bann sif a mo koleg. E mo panse dan le zour a venir, kan le Premie Minis pou zwenn le prezidan amerikin, esperon ki nou gagn meyer tarif. Nou espere ke sa ira dan se sans la. Voilà. Michael Sookan, mersi boukou. Merci à vous.